Mae wedi bod yn 2 flynedd heriol yn y diwydiant amaethyddol gyda thywydd ansefydlog, Covid a chynnydd aruthrol yng nghostau cynhyrchu. Serch hynny, dwi'n ymweld â theulu sydd wedi dechrau menter newydd sbon. Dros y blynyddoedd diwethaf, rydyn ni wedi dilyn Matthew Jones a'r teulu, yma ar fferm dan yr allt ger Caerfyrddin, wrth iddyn nhw'n drechu yn erbyn yr elfennau, TB, llifogydd a phrisiau llaeth yn disgyn. Ond er gweithaf yr heriau, mae wedi mynd ati a dechrau busnes newydd. Y stan glath. Nawr beth oedd y rheswm tu ôl y stan glath? Mae digon o resymau i gael ar gyfer dechrau busnes fel hyn. Yr un mwyaf, suppose, oedd pris y llath pan fwrodd e 12.5 pence buon ni ar yn gweitha. A faint oedd e'n costi gynhyrchu? Wel, oedd e'n lot mwy na ni, lle gredu. Oedd e'n neud ti feddwl pan oedd ti'n codi'n bore i golli arian yna fe. A fi oedd e'n pris na am rhyw 2-4 mis erbyn ni. Mae'r pethau'n dechrau'n neud ti feddwl wedyn ni. A fi'n meddwl mae pethau wedi gwella. A erbyn nawr mae prisiau lot yn well. Ond wedyn mae costau popeth arall wedi cynyddu. Fertiliser, feed, mae popeth wedi mynd lan mwy na dwbl a mae llath wedi dwblu. So, i ni dal i fod yn yr un bad. So, ar ôl siarad gyda... Wel, dyrnod agored fi o'n ni, yn siarad am arallgyfeirio. A wnaethon ni gysylltiad fyna gyda cwmni yn dre oedd yn helpu bobl i arallgyfeirio. A, wel, coble ni nawr os ydyn nhw. Mae Matthew a'i bartner Helen wedi penderfynu torchi llewis a mynd ati i wneud y gwaith caled o gynhyrchu llaeth cyflawn, llaeth hanner cyflawn a menyn ar liwt ei hunain. So this is where all the magic happens, Helen? Yeah, this is our production room. This is where we process the milk and split it for cream, and then we turn it into butter in our butter churns. So, how much work is it to make butter? Quite a lot. It probably takes about 24 hours from start to finish. So from processing the cream, we then leave it for nearly 24 hours. And then you're talking about another couple of hours by the time you've churned it and then patted it up. Matthew, mae lot yn digwydd yma ar hyn o bryd. Gormod o lled. Ie, Glei. Ydy, mae wedi bod yn learning curve os ydyn nhw i bawb o'n i, really. Tipyn o waith, ond wedyn pan bydd pethau'n dod mewn i'r swing o fe, byddwn ni'n deall yn iawn ebyn ni wedyn ni. Faint o chi sy'n wrthi'n gwneud hyn, achos mae'n dipyn o waith rhwng popeth? Ydy, wel, i fi a Helen mae rhan fwyaf ar amser. Mam a dad hefyd yn helpu yn bat mor o'r busnes. Felly, pan mae eisiau help, galwad ffôn, mae'r ddoi nhw yma. Gwaith tîm? Yeah. I bet it's a lot of work to do the butter, but it's been worth it. Yeah, lots of work, but really satisfying watching people come back wanting more of it. So, do you churn it by hand like they used to do old days? No, we have a lovely butter churn which churns it for us. I think it would be a little bit too much exercise for us to be churning it in by ourselves. But that's cheating. It is, but do you want to come and have a go and we'll make some butter? Well, if I don't have to churn it, yes, no problem. So out of this mix, how many bars will you get, roughly? There's probably going to be about kind of 12 to 14 blocks of butter, just depending on how much is there. Wel, llath enwyn yw'r llath cynta wrth y menyn, de. Os nad ydyn ni'n golchi yn iawn wrth y menyn, hwnna fydd yn troi i menyn yn gas os ydyn nhw. So, ni'n golchi'r menyn o 2-3 gwaith nawr i gael wared hwnnw. Do you want me to lick that? Have some on toast. It smells good. Syniad ti faint sy'n moyn neud e? Ie, dyn ni feddwl. Right, let's take the butter out. Gael caledu yna nawr, ni'n twlu yn y ffridge, a wedyn ni gallu di aros rhyw 10 munud a byddai'n galed wedyn yn barod i dorri, ond mae'n rhy soft i drafod ar y funud. So, mae un wedi wneud gynne. Trefnus iawn.
Yep, these are your butter pats, traditional wooden butter pats. Yeah. All you're going to do is use the pats to shape it into a... Try and get rid of the air holes and shape it. So, and it is quite noisy. A dyna ni. Mae'n dda, ydw e? Special. Bob un yn wahanol. A'r label bach pwysig ar y blaen. Hwnnw'n Grêt. bwysig. Da iawn chi. Dyna'n job yn da yma. Gei di ddod i weithio yma to, Meinir? Bach yn slow gyda'r broses, dwi'n credu. Fi'n hapus iawn i blasu. Na ti. Mae yna fus wedi mynd ers yr agoriad swyddogol, ac mae'r cynnyrch ffres yn mynd i'r siop ble mae'r peiriant gwerthu hunan wasanaeth ar gyfer llaeth, menyn ac ysgytlaeth. Be sydd mwy o poblogaidd yma, achos i chi'n cynnig sydd dda unigryw yr llaeth cyflawn a'r semi-skimmed hefyd? Ydy, mae semi-skimmed, wrth gwrs, rhan o'n neud menyn yw tynnu'r hifen wrth wrtho fe. Mae rhaid ni rhoi bach nôl i mewn i gael wneud yn semi, wrth gwrs. A, ie, mae fe'n ffordd i gael gallu gwneud menyn, mae rhaid bod skimmed yn ei fyd. So, mewn ffordd, na'r ffordd dethon ni wneud i wrthu'r llaeth, oedd trwy meddwl am beth ti'n gwneud menyn, a meddwl, wel, mae rhaid ni wneud rhywbeth ar skim, so pam na gwerthu fe? Achos mae fe eitha unigryw yn yr ardal hon i wneud menyn eich hunan. Odi, mae Sir Gar yn draddodiadol yn sir sydd wedi bod yn wneud menyn ys blynydde, ond erbyn nawr, fi'n credu, os dwi'n gywir, mae tua 16 o bobl sy'n wneud menyn cartre trwy'r wlad i gyd. So, ni yn eitha unigryw a, wel, gobeithio bod bobl yn licio fe, gallwn ni wneud mwy o fe. A mae'r semi-skimmed yn dod yn hysgod yn gwneud menyn? Odi, a mae lot o bobl yn dod sy'n ifed llaeth yn ddyddiol yn licio'r semi-skimmed, wedi codi ar semi-skimmed o siop. Felly mae hwn, wel, mae'n ticio'r bocsys i gyd wedyn ni. Beth yw'r canran, ti'n meddwl? Wedi siarad â bobl sy'n gwerthu llaeth mewn siop. Mae siarad tua 80% o fe'n semi-skimmed. O'r hyn maen nhw'n gwerthu? Odi, ond dod i rhywle fel un nawr, mae pobl yn mynd ysgytleth, maen nhw'n mynd bach o flas, maen nhw'n mynd straight am y llaeth cyflawn. Ond rhywun ifed bob dydd, maen nhw'n mynd ar semi-skimmed. Llaeth cyflawn all the way fi, no? O, ie. Dim fi gwell. Y llaeth yw sylfaen y busnes newydd, ac mae'r cyfan yn tarddu o'r fiches o 90 o wartheg pedigree Holstein. A dyma'r gwartheg sy'n neud y gwaith caled i gyd, Ie, dyma'r fiches tywi, yn ifed dŵr y tywi ac yn bita y borfa o'r dyffryn. Mae rhywbeth naturiol iawn, a fel am yn neud y llaeth gorau. Pa mor bwysig i fusnes y ffarm o'r arallgyfeirio fe wedi bod? Mae wedi bod yn gam mowr i ni. Chi'n bod, mae lot o arian wedi wario i gael sefydlu'r busnes fel ma fe. Felly mae fe'n beth bwysig bod e'n mynd i weithio. A hefyd mae fe'n deimlad neis bod ni wedi gallu gwneud rhywbeth gwahanol. Beth maen nhw wedi gwneud rhywbeth pob dydd, trwy dydd yr un peth. Definition of insanity maen nhw'n gweud i fe. So, felly bod ni'n dwp yn feddwl wneud beth ni'n wneud, ond fi'n credu bod e'n change bach neis just i gael pethau reit. Mae'r gwartheg yn empori tu ôl ni, ond yn mynd i'r parlor godro a i'r siop mewn llai na, wel, ar y man cyfle yma 2 awr. Diolch yn fawr! Wel, dwi'n credu bod fi'n barod am fy mrecwas bore fori. Llaeth ffres ar gyfer fy uwd, a'r menyn ar gyfer y tost. Be gewch chi well? Y cyfan wedi cael ei gynnyrchu a'i brosesu fan hyn ar fferm Dan Rallt.